Mamá. No, porque tengo mujer. Bienvenidos a la cabaña del tío Chueco. Mi nombre es Adriana y soy una de las sobrinas consentidas de mi tío. Seré su guía durante el recorrido. Para su primera demostración necesito que todos se pongan de pie, por favor. Ahora necesito que pasen dos personas de la misma estatura. Estoy grabando. Le van a colocar en los puntos naranjas, por favor. Y todos los demás se recorran hacia la derecha. A simple vista, ¿quién está de más alto? ¿Izquierda o derecha? Los dos. Derecha. Derecha. Muy bien, ahora se cambien de lugar, por favor. Y ahora, ¿quién está de más alto? ¿El lado derecho? Sí. Muy bien, esto fue solo una pequeña observación. Les damos un fuerte aplauso, por favor. Pueden volver a tomar asiento. Como todos pudieron ver, el piso no sufre de ninguna inclinación. Esta es una de las tantas cosas raras y chuecas que suceden dentro de la cabaña. Esto sucede debido a que hace muchos años aquí cayó un meteorito que, para la desgracia de mi tío, cayó justo sobre su toro consentido llamado Mencuco. Mi tío, antes de morir, dejó una maldición que decía que todo aquel que pasara frente a los restos de Mencuco y no le cantara, le bailara o ya por lo mínimo le mandara un beso, iba a sufrir de fuertes dolores de mareos o dolor de cabeza y una serie de transformaciones, que quiere decir que los altos se van a volver chaparros, los chaparros altos, los gordos delgados, los delgados gordos, los gordos feos, y los feos, ¿qué creen que les sucederá a los feos? Más feo. Feos no se mal, amigo. Simplemente los feos se van a quedar iguales. ¿Por qué? Porque lo que sucede dentro de la cabaña solo son transformaciones y no milagros, amigos. Así que ya saben, cuando pasemos frente a los restos de Mencuco, todos le vamos a decir adiós Mencuco y le vamos a mandar un fuerte beso. ¿Cómo le vamos a decir a Mencuco? Adiós, Mencuco. Eso. ¿Me acompaña, por favor? Ok, ¿qué les pasa? A ver, todos los de atrás, ¿cómo le van a decir a Mencuco? Adiós, Mencuco. Ok. En puntas, divino toro. Ah, que me enjuco. Era un loquillo. No manches. A ver si no me resbalo. Ok, vamos a ver. Ok, de verse. Amarillo, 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 Estos. Ah, sí, este pedo María algunos, ¿eh? Sí. A ver, vamos a ver qué tal está. ¿Ya está todo? No, No, todavía. ah, sí, bueno. No dijeron que vamos a hacer cardio. A ver si no me resbalo. Hasta el punto de la cabaña, alguien que se sienta mareado, ¿tú no lo quiere salir? ¿Nadie? ¿Todos bien? La derribada. Ok, yo vuelvo a comenzar, por favor. Oh, no. Ay. A ver si no me resbalo. Ahora nos encontramos en la fachada de la cabaña. Aquí mi tío les daba agua a sus animales. De este lado los pequeños y de este otro los grandes. Pero desde la caída del meteorito mi tío se fue dando cuenta que estos animales pequeños estaban muriendo de sed y los animales grandes ahogados. Así que cuando vean caer el agua por alguno de los dos lados, van a saber por qué. Y quiero que me regalen un fuerte aplauso. Bien, vamos a la siguiente sección, por favor. ¡Sí, brazo! Déjame agarrar. Manches, vamos a hacer ese pique no te cuando caminan en el No manches.
Ay, no. Necesito que a ver si no me caigo. Ay, no manches. Oh, no, no. Ah, es un lado, ¿cuál lado? ¿De cuál lado? ¿Qué lado? Ven por acá. Esta es la cocina literal. No manches. No puedo sostener. Ok, igual. Se está inclinado. Hasta el último. Ahora nos encontramos en la recámara de mi tío, a que aparte de descansar, él realizaba sus ejercicios matutinos. Para esta demostración, necesito que pasen dos personas mayores. Uy. Alcanza a ver. No siento que me va a caer. Venga, rodillas y tobillos.